Yebo ntase, hlala phansi ke sanhlanza part 3 walento ka General Sibiya. Part 3 mamelani ke bandase. Enye kaloku question enkulu esifuna uyazi. Question enkulu esifuna uyazi eyoba yemfoka bawo ii-dockets. Uzithathele ntoni from KZN because eyona nto ibangela uba sibe lapha. Eyona nto ibangela uba sibe kanti siyalwa nawo zii-dockets. You should have just given umkhwanazi ii-dockets zakhe. Ziphi ii-dockets? Wawuzithathela ntoni ii-dockets wena from KZN? Uthi ku-General Sibiya, and guys, you need to understand mana ubungqina okanye i-statement sika-General Sibiya all over the place because utshone vela obamba pha bambe pha uluma pha ayilume pha yabo ulume evuthela so ininzi man into engenzi sense but ke uzawuquestionwa andithi kaloku ngomso so namhlanje I don't think into esiyithethayo izakwenza sense because ibingenzi sense kwa ethetha kwa yena yava but uthi into ye-dockets yena bantase uthi abona wena Mendi i-dockets mna zange ndihambe ndiwalke to KZN ndihambe ndiyothatha ii-dockets ndiziyozibeka ePretoria yava uthi zange ayenze loo nto and uthi ii-dockets ePretoria zazingahlelanga kuye yangenguye owayefumbathe ii-dockets ePretoria so uyabuza uba waye bemfaka kule nto uthi waye nindifaka kule nto because mna zange ndiyothatha dockets e-KZN and mna zange ndigcine dockets eofisini yam so waye nindifaka kule nto so sikuloo nto ke bandase yoba uGeneral Shadrack Sibiya uyaphika ba yena uyichithile i-PKTT yava uthi yena wafollowisha i-instruction that was given by the National Commissioner bamayiqale i-process utsho uSibiya uthi i-document le umkhwanazi yena athi uyibone nge-3 zikaJanuwari uthi yena wayibona kwi-media caba yayilikhishwa the same day yalikhishwa the same day andanoba yena wayibona kwi-media okanye wayiqala uyibona pha ininzi into ayithethayo lam for guys xa sithi kuni ininzi into ayithethayo because uthethe into yoba yalikhishwa same day which is the 31st of December 2024 aphinde kwa yena athi zange ayithi che zange ayibona uzoyibona le document ngale mini isendwa i-Office of the National Commissioner ngale date yoba kufuneka iqale i-disbandment yale team so ininzi guys into ayithethayo man ininzi but I think into efuneka siyibambile yeyobana uziphikile izityholo uziphikile eyona nto ayivumileyo inye uthe uyamazi uBrown Mokgotsi and njengoba emazi uBrown Mokgotsi uyamazi and bona bobabini badityaniswa zindaba zabantu and sozamblock nikanibambeleyo yoba sozamblock like I understand yes unomkhithi umphikile uthi phofa kamphikanga uthe uyamazi but umazi as umuntu ebebenefita from i-tender zakwa-SAPS qha so sikulonto ke bantwana sendithi i-MPs ngomso we're gonna eat this guy alive bazomdlavaza including me ndifuna ubapha phambili as an honorable member because zininzi great questions endinazo bantase but anyways guys sithi sikuleyo ke ndinikhumbuze noba kaloku followishani bethunani kaloku followishani ndingafiki apha ndihlale ndedwa nikhona khanifake ifollow bethunani good night guys